Yusef. A nniɣ timuṭ-n. Tkcem tneggift, uckan middn ɣ ddmin ddunit, ntta llaḥ-t. Awa tssnt ukan Yusef ar bahra itḥeccam. Ya ma tlla ɣid lalla Tagurramt? Ya tlla gis. Mac ksu dɣ ukan Sima illi, a irwel iflkm, tg taḍsa n middn. Acku nttan yad lli tdrit a f iɛewwel. Manik? Iɣ iskr ɣikan, rad t-nɣɣ nttan ula Titrit s uɣ idammen n tasa-ns. Bismillah. Iwa Titrit, tuckit-d. Hati ssneɣ is d nekk a mu tgit rrezq. Awa iniɣ rad yiwsn b izemmamn ay baqi. Ini-as ay isew lbḥr. Ma k-yaɣn? Tẓmit? Sawel! Mel-iyi! Ma tabɣit a yili tamɣart lli mu yenɣa baba-k argaz-ns? Asu ur d nekk a tt-inɣan. Hati baba a tt-inɣan. Baba-k ijbed tasa-inu. Isngar-iyi d urgaz-inu ɣ ssbab-inu. Ula tudert-inu. Ijla-tent. Nhabba-tent. Mac ula nekki rad jdeɣ tasa-ns. Lmut tdurus-awen nekkin ula baba-k. Ula baba-k irwasn. Bidd, bidd, ur tksut yat, ur tksut yat, ur tksut yat. Iyyad! Ma tsalat ɣid? Ma d-iwin ɣwid sɣid? Ma d as-iskir ɣika? Ma d as-iskir? Ur ssineɣ. Ma d as-iskir? A kullu tgim inagan n Ṛebbi. A ma d-ismun Ṛebbi ɣid. Is d-yiwi? Is immut ɣ laman n Ṛebbi? Ɣas lli kullu dars meqqurn. Ma t-inɣan? Tamɣart-ns. Illi-s n Smaɛil, ṭṭalb n tmesgida. Uya middn, tikerkas a yan. Illi Titrit ur a tneqq ula ra tneɣ yan. D ufus n Ayt Smaɛil kullut. Zɣ iẓuran nns ar addag nns, ur gis illi kra urgaz wala kra n tmɣart igan bina ɣan. Ḥtta yan ur ak yamn ɣ tqbilt a, waxxa tẓallat f tḥidurt ugurzam. Agerzam tagant aɣ illa, aḥlig nns a ba inqqa. Imma kiyyi a bu yisk, tzzawnt tgammit ak idu. Tfrtt ka ɣ wayda n middn, ar tnqqat irgazn f lbaṭl. Tskrt igigiln, tsallat tadgalin. Ilkm k uzmz a bu yisk lliɣ ra tḥṣutt tilwaḥ lli turid s idammn n lɣdr. Tilwaḥ, kiyyi a tnt ittaran i imḥḍarn. Imma nekki, is ar tnt sfuḍḥ i wanaw nnek, ad ur issn tifawin. Imma lɣdr, baḥḥa ra yi tsrs yaɣ kiyyi ula ntta. Ajjat anɣ ɣiwnnan, han ur aɣ d ssn yaɣ ɣassad. Ẓrat anɣ ma nskar, a nmḍl afrux a ilkm tigmmi nns. Yan awn innan is ra t mḍlɣ yiwi, han ifka awn t i tkrkas, ar kud naɣ mḍlɣ xtad lli nɣan yiwi. Uhuy, nekk a t inɣan a bu yisk, gɣ 8 wussan nns. Munɣ d walli riɣ, nga afus ɣ ufus. Uhuy, nekk a t inɣan. Uhuy a mddn. Sfldat i ṣṣaḥt tifaɣt nns. Yiwis n bu yisk, nekk a t inɣan. Ur yi tn immaɣ. Ira yawi arratn inu d wayda inu. Ijju tẓram a mddn ma iṣllbn ultma s babas d innas. Iɣẓan awn. Gma bu yisk iga ɣ tqbilt ad, iffiɣ ri aggugn aman. Ur tin gis inaɣan imugas. Iga kullu ssm. Baḥra ra yi tlazm taḍsa. Tlkmt wala ṭib iḍarn ɣ tmɣarin ad sawalnt. Ɣassad a bu yisk, ign awn a tlkmt wala ad sawaln. Mac yan iṣbrn igar bnadm, ddnub ad druran. Iyyah, tlkmt wala igidr, ad afɣ tasmɣurt mqqurn s ufus inu, kiyyi. Ura kullu yan mnnaw ixfawn ɣ tqbilt ad, ra kn ssfrḥaɣ. Kiyyi n zwar a bu yisk, a ra nssfrḥ, afad ad tssfrḥt middn. Yah, nekkin a kullu izwarn ayt tqbilt. Iwiɣ tarragt mqqurn i bu yisk ɣ tmɣra n tarwa nns. Lliɣ jdrɣ tasa nns f iwis, ɣiklli ijder tasa nu f urgaz inu. Imḍl tt inn isul nit sul. Ɣẓan ak! Isggwasn a ssiɣ tkkist tasulil, tmgirt, tsrut srit nɣ azggwar, nfssa k, mac xtad ad ak iggran, ɣassad a igan ɣassa, rẓmat iyi ad suɣ idammen n tasa nns. Rẓmat iyi. Ur ak yaya xemmas ar tsawalt. Uhuy! Ntta inɣa lwalidin inu, icc ayda inu, ig-iyi d igigil, isdulluy tudrt inu. Mac yuska d yan uzmz lliɣ ra ifru timenza ula timuttal. Iɣẓan ak! Rẓmat iyi sis. Rẓmat iyi! Rẓmat iyi! Tawsna ay gan lxelq. Wa fakr is baqi ur nttfqir.